Halo saudara, apa kabar Anda hari ini? Semoga Anda dalam keadaan sehat dan bahagia. Saudara, memiliki keturunan merupakan impian ataupun keinginan bagi setiap pasangan. Namun sayangnya masih saja banyak para ibu maupun calon ibu yang mengalami keguguran ataupun bahkan sulit mendapatkan keturunan. Dan ini tentunya bisa mempengaruhi kondisi seorang wanita, baik itu secara emosional maupun secara psikologis. Lantas bagaimana mengatasi masalah keguguran ini dan bagaimana cara mendapatkan keturunan secara lebih mudah? Kita akan bahas lengkapnya selama 30 menit ke depan bersama saya Egit Hapsari hanya di Bincang Kita. Baik saudara, untuk membahasnya saat ini sudah bersama saya di studio narasumber saya pada hari ini Dr. Isen Sintamani selaku Gynecologist and Fertility Specialist dari Sanford Fertility Center Malaysia. Halo dok, apa kabar? Kabar baik. Selamat pagi. Terima kasih kerana jemputan untuk berbincang pagi ini. Terima kasih sudah hadir di studio Kompas TV dari jauh ya, dari Malaysia. Dok, pertama-tama mungkin dokter bisa menjelaskan apa itu definisi keguguran berulang dari sisi medis. Jadi kami memberi definisi keguguran berulang kepada wanita yang hamil dan kehilangan hamil ataupun keguguran sama ada 2 ataupun 3 kali berturut-turut. Ada perbezaan di antara definisi dari negara ke negara, tapi kebanyakan negara di seluruh dunia sekarang memberi definisi keguguran berulang sekiranya sudah 2 kali mengalami keguguran, tetapi dengan syarat dia harus keguguran yang berturutan. Bermaksud tiada kehamilan cukup bulan di antara keguguran. So, kalau keguguran yang berturutan, gugur kali pertama dan keduanya berturut, itu yang dipanggil keguguran yang berturutan ataupun dalam bahasa Inggeris recurrent miscarriages. Apa saja faktor-faktor yang mengakibatkan seseorang mengalami infertility, ketidaksuburan ataupun keguguran yang berulang ini? Okey. Kalau kita bertemu dengan pasangan yang mengalami masalah infertility ataupun masalah untuk susah hamil, biasanya kita akan mencari punca masalah kenapa mereka mengalami masalah susah untuk hamil, dan kita akan tengok 4 perkara yang terpenting, iaitu egg, sperm, tube ataupun masalah yang lain. Maksudnya dari segi telur, sama ada wanita tersebut ada ovulasi setiap bulan. Sperm bermaksud sperm analysis husband baik ataupun tidak. Tube bermaksud sama ada tube fallopian tersumbat ataupun tidak. Dan faktor yang keempat ialah faktor-faktor lain. Contohnya seperti fibroid, endometriosis, adenomyosis dan banyak lagi. Tetapi ternyata 40% punca sebab infertility dimasukkan pada golongan unexplained. Tetapi biasanya bila berhadapan dengan pasien, ramai yang tertanya apa yang saya maksudkan dengan unexplained. Tapi sebenarnya unexplained tu is more towards unseen. Bermaksud kita tidak nampak masalah yang menyebab punca sebab kenapa mereka lambat untuk hamil. Tapi masalahnya ada, cuma kita tidak nampak. Like sebagai contohnya, apa yang boleh menyebabkan masalah susah hamil tetapi digolongkan dalam kumpulan unexplained. Mungkin salah satu contoh yang terbaik ialah apa yang berlaku apabila telur dan sperma bertemu. Ramai di antara masyarakat yang percaya apabila sperma dan telur bertemu, pastinya mereka akan tertarik sebagai magnet untuk menjadi embrio. Tetapi sebenarnya tidak. The truth is, sebenarnya apabila telur dan sperma bertemu, kebanyakan masa tidak apa-apa yang berlaku. Maksudnya telur tu tidak tersenyawa dengan sperma dan embrio tidak terhasil. And that is a common problem. Itulah masalah yang agak selalu ditemukan, di mana telur dengan sperma bertemu tetapi tiada embrio yang terhasil.
Oke, lantas dengan teknologi di dunia medis atau kedokteran yang semakin berkembang, kita mengenal adanya teknologi IVF. Yes. Bagaimana IVF ini dapat berperan untuk mengatasi masalah keguguran berulang dan ketidaksuburan atau infertility ini, Dok? Okey. Jadi tadinya saya sudah bincangkan tentang bagaimana kita mencari punca masalah untuk susah hamil. Tetapi apabila kita berhadapan dengan wanita yang mengalami masalah keguguran berturutan, mungkin ada beberapa ujian ataupun tes yang kita harus lakukan, dan saya akan bincangkan lebih lanjut lagi apa tes yang kita harus boleh lakukan. Tetapi secara amnya ada 6 golongan tes yang kita harus teliti sebelum kita kenal pasti di mana punca masalah keguguran berturutan, iaitu yang pertama genetik, yang kedua masalah yang berkait dengan rahim ataupun uterine abnormalities, yang ketiga berkait dengan masalah antibody, iaitu sebahagian daripada sistem imun seseorang wanita, yang keempat ialah masalah yang berkait dengan hormon, yang kelima infeksi, dan yang terakhir masalah yang berkait dengan masalah yang agak popular di golongan masyarakat, iaitu dikenali sebagai PCOS ataupun polycystic ovarian syndrome. So genetic abnormalities of the uterus, antibody, PCO, infection, dan masalah hormon, iaitu 6. Tetapi ternyata ramai yang mengalami masalah keguguran berturutan yang akan masuk ke golongan yang ketujuh, iaitu tidak dapat dipastikan. Unexplained. Okay. So terdapat investigation untuk mengenal pasti kenapa susah hamil, dan ada investigation untuk kenapa keguguran yang berturutan. So yang pertama genetik, dan sekiranya ada seorang pasangan yang susah untuk hamil dan seterusnya mengalami keguguran berturutan, harus berfikir tentang rawatan untuk mengandung ataupun untuk pregnancy, dan seterusnya untuk mengelakkan daripada keguguran sekali lagi. Di sinilah di mana rawatan IVF dan mungkin rawatan yang lebih lanjut daripada IVF dapat membantu pasangan sebegini. Bagi pasangan yang memang mungkin mengalami ketidaksuburan ataupun wanita yang mengalami keguguran berulang, pastinya ada tantangan-tantangan tersendiri. Nah, bagaimana IVF dapat membantu pasangan-pasangan yang mengalami ketidaksuburan ataupun wanita yang mengalami keguguran berulang ini? Jadi kalau pasangan sebegini, kalau mengalami masalah yang seperti mana saya bincangkan tadi, di mana mereka pada permulaan cuba untuk mengandung tetapi mengalami delay ataupun susah untuk menghasilkan kandungan, rawatan yang boleh kita dapat bantu dengan cara yang efektif ialah rawatan yang dikenali sebagai IVF, iaitu bayi tabung. Bayi tabung dapat membantu pasangan sebegini, walaupun mungkin ada cara-cara lain untuk digunakan untuk membantu pasangan sebegini untuk mengandung. Sebagai contohnya intrauterine insemination, iaitu dikenali IUI, ataupun dengan cara yang lebih mudah, itu dengan ubatan. Tetapi mungkin yang paling efektif untuk membantu pasangan untuk mengandung ialah rawatan IVF. Tetapi apa yang kami sebagai pihak medis yang agak rungsing ataupun worried ialah kalau kita memberi rawatan IVF pada pasangan sebegini dan kita kembalikan embrio kepada wanita yang mengalami masalah keguguran berturutan, mungkin tak wanita sebegini akan mengandung selepas IVF tetapi mengalami keguguran sekali lagi. And that is our biggest fear. Tetapi mungkin ada cara untuk mengatasi sebahagian daripada masalah wanita sebegini, iaitu apabila sudah melakukan rawatan bayi tabung tetapi sebelum memasukkan kembali embrio ke dalam rahim wanita tersebut, kita boleh melakukan ujian-ujian tertentu kepada embrio itu, dan untuk mengenal pasti embrio mana satu yang paling bagus, yang paling sihat sebelum dikembalikan ke dalam rahim.
Dan rawatan yang saya syorkan ataupun saya sebutkan tadi dikenali sebagai pre-implantation genetic testing ataupun PGT, di mana seperti mana ramai yang tahu, bayi tabung itu sebenarnya kita memberikan suntikan kepada wanita untuk menghasilkan lebih banyak telur yang kita akan kutip, kita akan senyawakan dengan sperma ataupun benih daripada suami mereka dan untuk menghasilkan embrio. Dan rawatan bayi tabung secara am, kita kembalikan embrio tersebut dan menunggu untuk mendapatkan hasil. Tetapi itu tidak pastikan sama ada embrio yang kita masukkan itu normal ataupun tidak. Sebab walaupun embrio ada kecacatan genetik, dia masih boleh nampak normal dan agak cantik. Inilah satu masalah IVF. Embrio yang cantik tetapi genetiknya kurang. Kurang ya. Okey. So, kalau wanita yang mengalami masalah keguguran berterutan, ada kemungkinan masalah keguguran itu disebabkan oleh embrio yang mengalami kecacatan. Setiap kali mengandung disebabkan oleh embrio yang ada kecacatan. Saya tidak kata masalah lain tidak mungkin. Mungkin masalah lain. Tetapi salah satu punca masalah keguguran berterutan ialah masalah genetik. Dan sekiranya masalah genetik yang menyebabkan masalah keguguran berturutan, dan IVF dengan PGT dapat membantu. Baik, tentunya pasangan yang ingin atau berencana melakukan IVF ini perlu melakukan serangkaian tes terlebih dahulu ya, baik itu bagi pria maupun wanitanya. Kita akan bahas selengkapnya usai jeda berikut, tetap di Bincang Kita. Terima kasih saudara, Anda masih menyaksikan Bincang Kita dan kita masih melanjutkan obrolan tentang keguguran berulang dan peran IVF dalam mengatasinya bersama Dr. Eason. Dokter, bagaimana bisa Anda jelaskan mengenai proses IVF, maybe step by step-nya dan bagaimana cara kerjanya? Okey. Seperti mana yang kita sudah tahu, pada kebiasaannya dari segi fiziologi, setiap bulan ada satu telur yang terpilih yang akan membesar, ovulasi, dan sekiranya kita bernasib baik, telur yang diovulasi itu akan bertemu dengan sperma untuk menjadi embrio. Apabila kita melakukan rawatan IVF ataupun rawatan bayi tabung, kita boleh membuat IVF menggunakan satu telur, boleh. Tetapi tidak efisien. Inefisien dan disebabkan kita kalau sebolehnya memerlukan lebih banyak telur supaya kita boleh menghasilkan lebih banyak embrio, supaya kita meninggikan kemungkinan pasangan tersebut bisa hamil. Okay? It's a numbers game. Permainan nombor, di mana lebih banyak telur menghasilkan lebih banyak embrio dan menghasilkan lebih banyak peluang. Now, apabila kita melakukan rawatan bayi tabung, kita bisa memberikan suntikan kepada pihak wanita supaya lebih banyak telur akan terhasil. Dan suntikan itu mungkin berterusan untuk lebih kurang 10 hari. Dan ultrasound digunakan untuk memastikan pembesaran telur itu. Dan apabila telur itu cukup matang, kita akan melakukan prosedur untuk mengeluarkan telur, iaitu mengambil masa dalam 15 minit. Dan apabila sudah ada telur di tangan, pihak saintis di makmal akan mempersenyawakan telur dengan sperma dari suami. Dan embrio yang terhasil akan diinkubasi dalam inkubator yang agak special dan akan diperhati untuk 5 atau 6 hari sehingga menjadi embrio yang dikenal pasti sebagai blastosis. Dalam rawatan IVF ataupun rawatan bayi tabung secara am, standard IVF di serata dunia, nanti embrionya apabila sudah menjadi blastosis akan dikembalikan ke dalam rahim. Sekiranya dikembalikan pada masa yang sama, iaitu 5 hari selepas dikutip telurnya, itu dipanggil fresh transfer. Tapi sekiranya dibekukan dulu
dan dikembalikan selepas beberapa minggu. Itu dipengenali sebagai frozen embryo transfer. Masalah rawatan bayi tabung untuk pesakit yang ada masalah keguguran berturutan ialah sekiranya dimasukkan embrio itu dan dia mengandung, takut akan mengalami keguguran sekali lagi. So mungkin ada kebaikan, advantage, sekiranya embrio itu sebelum dikembalikan dibiopsi, beberapa sel diambil dan sel itu dites untuk genetik, untuk kenal pasti sama ada embrio itu ada kecacatan ataupun tidak. Dan hanya embrio yang tiada kecacatan akhirnya dikembalikan. Okey? Dan itu mungkin akan dapat mengatasi masalah keguguran berturutan. Saya menggunakan perkataan mungkin sebab seperti mana yang saya terangkan tadi, mungkin ada banyak lagi punca masalah keguguran berturutan. Bukan hanya genetik. Mungkin masalah berasaskan rahim, mungkin antibody, mungkin PCO. Dan sekiranya benar ada masalah sebegini, mungkin rawatan sebegini dengan PGT dan sebagainya mungkin tidak akan berkesan. Tetapi sekiranya kita percaya ataupun kita rungsing ataupun kita suspek masalah keguguran berturutan itu disebabkan oleh masalah genetik, then rawatan bayi tabung dengan PGT mungkin akan berkesan. Prosesnya complicated dan tentunya membutuhkan teknologi paling mutakhir ya. Namun dengan teknologi kedokteran ini tentunya biasanya pasti ada resiko ataupun komplikasi yang kemungkinan bisa dihadapi. Bagaimana untuk meminimalisir risiko yang muncul? Pada zaman permulaan, seperti apa yang kita kena, apa yang saya selalu tekankan, rawatan bayi tabung bukan rawatan yang baru. Ramai yang tidak tahu bahawa bayi pertama rawatan bayi tabung sekarang sudah usianya sudah 46 tahun. Wow. The first IVF baby, bayi tabung yang pertama di dunia, lahir tahun 1978. Sudah lama sekali ya? Ya. Jadi rawatan ini bukan rawatan baru. It is a old treatment. Sebab sudah 46 tahun wujud. Tetapi mungkin ada perbezaan IVF zaman dulu dengan IVF sekarang, di mana mungkin rawatan dari segi injection atau perubatan mungkin ada pertambahan. Dari segi teknologi di makmal memang ada banyak perubahan, dan memang dari segi biopsi dan genetic testing itu baru sekali. Tetapi secara konsep untuk memberi rawatan supaya lebih banyak telur, dikeluarkan telur, disenyawakan, itu konsep yang sama daripada dulu sampai sekarang. So saya rasa maklumat ini mungkin memberi confidence kepada wanita untuk menjalankan rawatan bayi tabung, sebab ini bukan rawatan yang baru. Tapi pada masa yang sama, our understanding, pemahaman kami tentang faedah bayi tabung, rawatan bayi tabung, faedah PGT testing agak baru, dan kita faham dia dapat membantu pesakit tertentu. Okey. Dari segi risiko, zaman dahulu risiko yang nombor satu OHSS, Ovarian Hyperstimulation Syndrome. Itu risiko nombor satu pada zaman dahulu. Tetapi kini tidak. Kenapa? Sebab kita sudah faham mengapa wanita tertentu mendapat masalah OHSS. Dan kita sudah faham apa yang menyebabkan OHSS, dan kita boleh memberi rawatan yang ataupun injection yang lain yang dapat mengelakkan hampir ke semua pesakit yang mengalami masalah OHSS. Berapa persen persentasenya untuk OHSS ini? So di klinik kami dan klinik kami agak besar, di mana kumpulan kami mungkin dalam setahun hampir 2,000 kes. Hanya dalam 4 tahun, the last 4 years, mungkin hanya ada 3 kes OHSS saja, dan itu pun bukan OHSS yang dikatakan OHSS yang severe, tetapi OHSS yang mild. Masih ringan, di mana yang mild yang tidak perlu masukkan ke ward pun.
Okay, so the number one complication yang pada zaman dahulunya, nombor satu sekininya agak tiada. Okay, HSS. Komplikasi yang agak tidak rumit mungkin dari segi pesakit yang mengatakan merasa letih ataupun merasa bloated, itu mungkin agak selalu. Tetapi seperti mana saya kata, bukan kesulitan yang besar. Semuanya sementara saja, tidak perlukan rawatan yang selanjutnya, tidak perlukan rawatan di hospital dan tidak perlu dimasukkan ke hospital. Ya. Oke, lantas tentunya setiap teknologi atau tindakan medis ini memiliki tingkat keberhasilan yang berbeda. Bagaimana dengan IVF dan bagaimana kita sebagai pasangan suami istri gitu meningkatkan chance atau keberhasilan ini? Ya. So, sekiranya seorang wanita itu menjalankan rawatan bayi tabung dan sebagai contoh dia menghasilkan 4 embrio, okey, dan 4 embrio hari ke-5 atau hari ke-6 itu blastosis. Ya, dia menghasilkan 4 blastosis daripada permulaan mengutip telur mungkin dalam 10 dan disenyawakan, dan selepas 5 atau 6 hari mungkin ada 4 embrio yang ada. Sekiranya kita memasukkan 1 embrio, okey, dan umur wanita itu berumur 35 ke bawah, keberkesanan ataupun chances untuk beliau hamil di antara 60 hingga 70%. Okey, 60 to 70% untuk kalau kita masukkan hanya 1 embrio. Tetapi ingat, dia ada 4 embrio. So she got 4 chances. Dan each time dia mengembalikan 1 embrio, dia ada peluang untuk dia berhasil di antara 60 hingga 70%. Sekiranya embrio itu telah menjalankan tes PGT, mungkin tahap keberkesanan tu mungkin lebih tinggi. Okey, disebabkan kita boleh ketepikan embrio yang cantik tetapi genetiknya tidak begitu bagus, dan konsentrasi kepada embrio yang genetiknya lebih baik. So the chances of success ataupun keberkesanan mungkin lebih tinggi lagi daripada 60 atau 70%. So agak berkesan. Menarik sekali, masih banyak yang ingin saya tanyakan, tapi kita akan lanjut usai jeda berikut. Tetap di Bincang Kita. Anda masih menyaksikan Bincang Kita, saudara, bersama dengan Dr. Ihsan Sintamani dari Sunfirst Fertility Center Malaysia. Dokter, bagi wanita yang pernah mengalami keguguran berulang ataupun ketidaksuburan dan kehilangan kehamilan pastinya memiliki trauma tersendiri, baik itu secara fisik maupun psikis. Bagaimana konseling dan juga dukungan emosional ini bisa membantu pemulihan secara fisik dan psikis tersebut? Ya, memang benar. Kita tidak boleh underestimate trauma yang dialami oleh wanita yang mengalami keguguran berturutan. Tambah-tambah lagi kalau wanita itu susah hamil dan seterusnya mengalami keguguran. Okey? Dan saya selalu buat kenyataan di mana jangan menjadikan diri kamu sendiri sebagai enemy kamu sendiri. Don't become your own worst enemy. Okey? Contohnya kalau seseorang itu menyeberang jalan dan terlanggar dengan motosikal dan bisa dia takut untuk menyeberang jalan selepas itu. Tidak boleh. So sama sekali dengan wanita sebegini, mereka trauma disebabkan oleh keguguran yang berturutan sehingga mereka tidak mahu cuba lagi dan sehingga bila-bila bisa tidak hamil. Okey? Dan bagi saya itulah masalah paling serius dan nombor satu dari segi psikologi. Dan sebagai pihak medis yang merawat ramai pesakit yang mengalami keguguran berturutan, tambah-tambah lagi pesakit yang susah hamil dan seterusnya mengalami keguguran berturutan, kami selalu memberikan banyak masa, okey, untuk kaunseling, termasuk dengan kaunselor yang sudah memang berpengalaman dalam masalah sebegini, supaya mereka lebih berani untuk menghadapi rawatan dan segala cabaran yang bakal akan ditemui, supaya mereka akan tetap menghasilkan end outcome yang terbaik. Dan sekiranya seorang wanita itu ada keguguran 3 kali berturut-turut, mereka harus tahu
bahawa sekiranya mengandung kali keempat, kemungkinan kandungan itu akan terus sampai ke penghujung jalan, full term, boleh mencapai lebih daripada 80%. Which is a very good outcome. Tetapi mereka harus berani dan sanggup. Apa saja dok promo khusus bagi saudara Kompas TV yang menyaksikan hari ini? Ya, kami di Sunfirst International di Kuala Lumpur memang percaya pada produk ataupun rawatan yang kami berikan. So, kami ada promo yang agak unik dan saya percaya mungkin kali yang pertama di mana kita memberi tawaran money back guarantee. Di mana pasangan yang menjalankan rawatan IVF ataupun rawatan bayi tabung di klinik kami, sekiranya sudah habis kesemua embrionya dikembalikan dan masih tidak berhasil, kami akan kembalikan 50% of whatever they spent. Wow. Okey, itu yang kita masukkan dengan money back guarantee. Baik, dan saya mendapat informasi ada promo unik lainnya ya. Ini ada Lucky Draw 3 Days Tonight at Domitis. Ini bagi satu pasangan yang beruntung ya. Wah, luar biasa sekali. Nah, mungkin nanti buat one couple undergo IVF with Sunfirst Fertility ya. Jadi langsung saja hubungi WhatsApp yang tertera di layar kaca Anda, saudara. Bagi Anda yang memiliki masalah gangguan kesuburan ataupun ingin melakukan pengobatan ya di Sunfirst Fertility Center Malaysia, bisa langsung WhatsApp sekarang juga ke nomor yang sudah ada di layar kaca Anda dengan kode khusus bagi saudara Kompas TV. Kodenya adalah Kompas TV Promo Bayi Tabung. Baik, terima kasih Dr. Isen sudah hadir bersama kami di studio Kompas TV. Semoga sehat selalu dan semoga bermanfaat ya info-infonya bagi saudara Kompas TV yang menyaksikan. Tidak terasa sudah 30 menit saya menemani Anda saudara di bincang kita. Saya Egit Hapsari pamit undur diri. Terima kasih dan sampai jumpa.